I mutu te wāhanga tuarua o te kokoraho a Te Paparahi o te Raki i te rā nei ki ngā hapū o te karangatanga o Mahurangi. Ko te mana o tēnei hanga o te iwi, ko ngā tikanga take whenua Māori, ko te ōhanga o ngā whenua Māori me te kaha o te Karauna ki te whakawehewehe whenua, whakawehewehe tāngata, ngā kaupapa nui i kōrerohia. I reira a Peata Melbourne. Tata ki te 400 ngā kerēme ka taka mai i raro i te maru o te paparahi o te raki, heoi anō, kai te noho tonu te māharahara i waenga i te iwi. Ko tapahia mātou i roto i ngā taiapa e kīia nei ko te ture. Ko te ture. Ko reo whakaae mō te ture he tapahi wō mātou whakapapatanga. Kua āhua neke muri te kāwanatanga me wana rōpū. Waiho mai ko te Māori e whawhai ana ki te Māori. Nā Kaiwhakawā Coxhead te mahi nui ki te ārahi i tēnei kerēme nui. Ā, nō Mahurangi te papa i te rangi nei, ko rātou anahe te tatau e puare mai ana kia haramai a Ngāpuhi. Ngā pakanga o roto o Tāmaki harakē mō te mana whenua, i te mea ko Ngāpuhi nui tonu te mana whenua o tēnei. Engari ko wetahi mea mai nei kia rihari a koutou ianei he mātau waka, harau te mātau waka, ahau e mana whenua ki konei. Ko te nuinga o ngā hapū o Mahurangi e noho kore whenua ana. Ahakoa ka tū mārō tonu nā uri o Mahurangi kia whakahokia mai nā whenua me te mana whakahaere ki a rātou, ehara mā te ture e tapahi te whakapapa. Kau mātou pakanga ana mō te niho kaura, e pakanga ana. I te mea ko mea rā atu hara mātou te mana whenua, ā, kore au whakaae ki tēnā, tēnā kaupapa. Wētahi o mātou hapū kāore e whai marae, ā, koina hoki te wawata, ā, me te whakaaro anō rā ki ō tātou tamariki e whai i te mātauranga, he karahipi anō rā mō rātou, wērā āhuaranga katoa. Kua tae mai te wā pea mō te whakamenanga kia kōrero i wana kōrero. Mā te iwi anō pea tēnā e whakawhiriwhiri. Ki Hokianga timata anō ai na whakahaere a te Taraipiunara me te Paparahi o te Raki i te marama o Paengawhāwhā. Peata Melbourne, Te Karere.